Milliseid sõltuvusi tunnistavad aga inimesed tänavalt? Seda uuris meie reporter Sigrid. Millest teie sõltuvuses olete? Sõltuvuses? Mingal määral olde on sama kusetest mandlitest? Energiajookidest. Ainult suitsetamisem peale. Ma suitsetan. Ma olen joonud eluaastast 5 saati kohvi. Sõltuvuses ei milleski. Miks peab inimesel sõltuvusi olema? Suitsu. Tubaka jääks siis ja ongi kõik ja hea tuju. Heast tujust. Heast huumorist näiteks. Ma töötan kultuurivaldkonnas ilmselt kultuuriüritustest. I'm addicted to food, mostly Italian food. Hea küsimus, trennist ma arvan. Maybe too much worrying in life, maybe that's what I'm addicted to and that's what I want to get rid of maybe. At this moment I'm addicted to this nice weather, I guess. Võib-olla enda vanematest. От мнения окружающих зависим, зависим от погоды зависим. Но я не завишу ни от чего. Она независимая? Да, я независимая.